June ni 7, 2025, Sabbath ni kan lo thleng leh ta a. Sabbath ni hi Lalpan a mite a chhinchhiah a ni tih kan sawi tawh ṭhin a, kan sawi leh ṭhin ang a. Ka pa chuan ti hian hla a lo phuah a, a kel rual, a kel rualin kan sa leh teh ang. Lalpa Sabbath ni a thleng leh ta, hlim leh lawmin i chawimawi ang u. Kan lungngaina zawngte kalsanin, a inthianghlim i pan zawk ang u. Hlim takin zai la, Lalpa fakin i zai zo vang u. Sabbath ni, Sabbath ni, Lalpa fakin i zai zel ang u. Lalpa Sabbath ni a thleng leh ta, hmun hrang hrang a Sabbath vawng teh u. Ama fakin lo zai ve rawh u. Lei thar leh van thar kan thlen hmain, hlim takin zai la, Lalpa fakin i zai zel ang u. Sabbath ni, Sabbath ni, Lalpa fakin i zai ho ang u. Lei thar leh van thar kan thlen hunin, Lalpa Pathian ropuina enga, vana angel thianghlim ho te nen, ama fakin kan zai ho leh ang. Kan lawm a kim tawh ang, kan mita mittui a luang tawh lo. Beram No, Beram No, Lal Isua chu kan fak reng tawh ang. Lalpa Sabbath ni a thleng leh ta, a mite chhinchhiahna ni a nih. Lei thar leh van thar kan thlen huna, ama fakin kan zai ho leh ang. Lei thar leh van thar kan thlen huna chuan Lalpa Pathian ropuina enga ama fakin kan zai ho dawn a nih. Va nghahhlel lo em ve aw. Lalpa Sabbath ni thleng leh ta, a mite chhinchhiahna ni a nih. Hmun hrang hranga Sabbath vawng teh u, ama fakin lo zai ve rawh u. Lalpa fak hi a ṭul a ni tiraw. A chawlhni serh te hi a pawimawh a nih. A va ropui em. Sabbath School zirlai a kan zir ho tur chu Ruthi leh Estheri tih a ning a, tun kar chhungin kan zir dawn a nih. Tun kar han tih khan kar thar aṭangin tihna ni dawn a nih. Kan chang hawn tur chu, tin, Estheri chu lal kawt hung chhunga a ding lai, a ding lalin a hmuh chuan, a chunga a lawm a, lal chuan a rangkachak tiang ken chu Estheri lamah chuan a han lek a. Chutichuan Estheri chuan a va hnaih a, lal tiang hmawr chu a han khawih a. Estheri bung 5 chang 2-ah. Estheri, lalnu Estheri chanchin te kan zir dawn a. Tin, Ruthi leh Estheri chanchin kan zir dawn an tih kha. Naomi pasal leh a fapa te pahnih an thi a, Moab ramah ṭam a tlak thu Ruthi bung 1 chang 1 aṭanga chang 5 kan hmu a. Tichuan, bung 2 chang 5 aṭanga chang 20-ah chuan Ruthiin Boaza lovah buh hmai a zawn thu, buh ṭo a zawn thu kan hmu a. Mi fel Joba Setanan a hek thu Joba bung 1-ah kan hmu a. Setanan Isua a thlem a, chibai mi buk rawh a tih thu Mathai bung 4-ah kan hmu leh a. Hamanan Juda ho thah chimih vek, tihhlum vek a tum thu Estheri bung 3 chang 1 aṭanga 14-ah kan hmu a. Tin, rulpuiin hmeichhia a do turin a kal tih kan hmu bawk a ni. Chung chu tunkara kan zir ho tur te an ni a. Archangkawm par lai ni kan ti daih teh ang. Archangkawm par hi in bula, in dal hnai, dai hnai te, in kalkawngah te awm em? A tla kha chhar ula. Archangkawm hi mak deuh a nia. Tlai lamah, tlai thim hnuah a par a ti mai ang. Zankhuoin a par a, zingah a tla leh daih a ni. Mi hmuh lai hian a par meuh lo. Thimah a par a, thim lai a tla leh nghal a nih chu. Hei hi chawhmeh tui tak a ni a, a kan tin kan kang a, tomato nen te a bai te pawhin kan bai a, tui khawp mai. Malaria damdawi te thil hrang hrangah a ṭha em em a ni tih kha ramhmul damdawi kan sawi lawk a nih chu. Tunkar hian ni hnuhnunga thil thleng tur lo entir lawktu thawnthu ngaihnawm tak kan zir ho leh dawn a. Pathian chuan a taka thil thleng ngei leh a taka mi lo awm tawh ngei te chanchin hmangin ama thlirna aṭanga thil te hmu thiam turin min ṭanpui ṭhin bakah, kan rinna tichak sawt tura min pek hrilhlawkna thu te hrilhfiah dan pawh min zirtir a ni, a ti a. Tun ṭuma kan zirlai tur hi chu chhuan tam tak liam ta aṭanga vawiin thlenga mite thinlung lo khawih tawh em em ṭhintu hmeichhe pahnih chanchin a ni ang a, Ruthi leh Estheri te an ni. Pakhat zawk hi hmeithai engmah nei lo, amah tlan chhuak tura lo kal, a laichin ngilnei tak Boaza nena intawng ta a ni, a ti a. Tichuan a innei ta a, an chanchin hian Kristan min hmangaih zia a tarlan chian em avangin Kristian te thawnthu ngaihnawm tih leh ngaihdan thlawh ber a lo ni ta a ni, a ti a. Ruthi chanchin kan chhiar chuan Naomi monu a ni a, pasal te, a pu te an thi tawh a. Tah chuan ṭam tlain, Moab ramah khan ṭam a tla bawk si a. Tichuan, Ruthi nen Boaza lovah, a pi nen chuan Moab ramah an kir leh a. Tah chuan Ruthi chuan Boaza lovah buh ṭo a zawn thu kan hmu a. Boazan a ti ṭha em em a, e khai, tiin a bawihte hnenah eia in turin a hrilh nghe nghe a ni tih kan hmu a ni kha. Tah chuan hmeichhe dang pakhat chu ram danga awm nula a ni ve thung a. He nula hian a mite chu thah chimih vek a nih theih nana ruahmanna rapthlak tak siam a ni tih hre chhuakin a mite chhan chhuak turin a inpe ta a ni, a ti a ni. Hei hi Estheri chanchin a ni ve thung a. Estheri kha Mordekaia ina awm a nia, Mordekai kha a pa mi a ni. Tichuan, Hamana kha lalin a chawimawi a. Chutia chawimawi chu mi zawng zawngin chibai an buk a. Mordekai khan chibai buk ve duh tlat lo mai ni, Hamana kha. Tah chuan Hamana thinrim em em a, amah chauh tihhlum aiah Juda ho zawng zawng tihhlum a duh a. Lal rui phur kha hming a va sign tir tih la dik awm e. Tichuan, an zungbunin an nem ta a, Juda ho tihlum vek tur ti kha ta a ni. Chu chu Mordekai chuan lalnu Estheri va hrilh ta a. A chanchin kan la zir chiang dawn a, a thuak thuak. Tah chuan Estherin lalin a ko loh chuan lalnu mah ni se, lal hnena kal a thiang lo va. Mahse, a va inlan ta lal kawtah. Lal chuanin a rangkachak tiang chu a lo lek a, kha kha a vuan a, a lo lawm tihna a ni a, tichuan lal thupek chu a tawi zawngin an sut tir leh thei ta a ni, ti ang aw. A mite chhan chhuak ta a ni. Ni e, hrilhlawkna hian hmeichhia tih hi Pathian kohhran entirtu chhinchhiahna a ni ṭhin a. Hrilhlawkna chuan hmeichhia tih kha Pathian kohhran entirna a ni a. A chhan pawh Pathianin a mite ngaihsak zia a tih lan chian em vang a ni. Chu chu rilrua hre reng chungin Pathian thua ngaihnawm tak lo lang hmeichhia pahnihte chanchin hi ngun takin lo zir ila. An thil tawnte aṭanga zirlai kan zir chhuah theih apiang chu zir chhuah i tum ang u, a ti a ni. Tun karah chung chu kan zir dawn a, Pathian rem i tih chuan naktuk zan aṭangin kan zir chho tura ngai ila a ṭha ang e. He hmeichhe pahnihte hi an fak awm em em a, Ruthi a fak awm a, Estheri a fak awm bawk a ni. Ti zawng ti khan sawi ta ila. Hmeichhe hian thil namai lo tak an ti thei, an huaisen em em a ni tih te hi kan zir chhuah a ngai a ni. Vawiin Sabbath ni hlim takin hmang ila, hmun hrang hranga Sabbath vawng teh u, amah fakin lo zai ve rawh u tia ka pan min ngenna angin kan ngen ve che u a, he ka channel thlirtu, lo ngaithlatu zawng zawng te Sabbath hlim taka hmang turin duhsakna ka hlan a che u. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.